Kula saninten saninten di parapatan. Hapunten abdi hapunten bilih aya Babeh Haji Murad da kalepatan. Beres. Beres. Sari kaya kemang laja, kemang bonteng di astana. Sari kaya nu tenggara, nu awor, kieu rasana. Sari kaya kemang laja, kemang bonteng di astana. Sari kaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Mana gorengan lu? Nih, ambil aja, lu mau nyomot. Mana? Tuh di penggorengan. Jorok lu, Pur. Piye to yo? Justru ini gue bersihin biar gak kotor. Kagak kotor gimana? Itu sampai hitam gitu. Jak. Kotor gak kotor ini emang asli hitam. Ini kulit gue. Oh, iya, gue lupa. Ojek, Bang. Ya, Mbak. Jatah gua. Ah, sekarang itu siapa cepat dia dapat. Sembarangan ojek. Oh, waduh. Aduh. Biar ojek. Wah, orang mainnya nggak fair. Jak, wah bergedes, nggak fair lo, Jak. Lama amat. Iya, sabar, Rod. Tuh, ambil. Panas amat. Iya, makanya hati-hati. Lu kagak bilang panas. Ya lu kagak nanya. Biarnya gua lagi lapar. Iya. Kopi susu Pak Ji atuh. Iya, bentar. John, lu tahu nasi uduk Bu Marni? Tahu Pak Ji. Lu beliin nasi uduk pakai telur balado, kentang sama mie. Sekarang Pak Ji. Ntar tahun depan. Ya sekarang. Kuliah apa kerja, Mbak? Nggak dua-duanya. Oh, ibu rumah tangga? Nggak juga sih. Lah terus? Kemarin saya sempat kuliah, tapi udah lulus. Terus belum dapat kerja. Oh, pengangguran. Saninten buah saninten, saninten di parapatan. Hapunten abdi hapunten, bilih aya Babeh Haji Murad da kalepatan. Beres. Beres. Tari kaya kemang laja, kemang monteng di astana. Ting ting. Stop. Ya. Berapa, Bang? Biasa aja. Oh, 5.000. Masa 5.000, Mbak? Emang berapa? 10.000. Oh, bilang dong. Saya kan nggak biasa naik ojek. Nih. Saya doain ya, Mbak. Biar cepet dapat kerjaan. Makasih. Iya. Terus kamu mau nyoba, Mot? Iya, Min. Jadi supir lagi? Iya. Lalu bukannya udah trauma? Biarin dah, Min. Apaan aja gue sikat, yang penting kerja. Lu kenapa kagak ngojek aja sih? Ah, ogah. Ngomongin mulu sama Mas Pur. Jadi males. Cemen lu, Mot. Siapa yang cemen? Gue males. Yaudah sih bilang aja kalau lu cemen. Terserah lu dah, Min, ya. Terserah lu. Jiwo cemen, jiwo cemen, jiwo cemen. Berisik, Pak Imin. Jiwo cemen. Pak Ji. Cuma satu, John. Iya, Pak Ji. Lu kagak mau? Emang boleh? Ya boleh. Gue yang nyuruh beli, masa gue kagak nawarin sih? Yaudah, itu aja bagi dua, Pak Ji. Enak aja lu. Siapa suruh lu kagak inisiatif? Iya. Dik, gue pinjam piring sama sendok. Iya, nyusahin lu, Rod. Kagak ada modal lu. Piring aja pakai minjem. Min. Duduk lu, Mat. Ngapain lu pakai-pakai motornya si Paimin? Mimin! Emang kenapa? Lu beneran mau ikutan ngojek pakai motornya si Paijo? Paimin! Siapa yang mau ngojek, Mas Pur? Orang gue pengen minjem motornya doang. Awas ya, kalau lu sampai ikut-ikutan ngojek. Paham? Yeah, lu pikir lu siapa ngelarang-larang orang ngojek di sini? Paimin! Mimin! Diam lu! Hiki. Sayang. Matiur. Ala rojek. Nggak perlu. Matiur hati-hati. Kalau jalan teh lihat-lihat. Jangan mainan handphone terus. Biarin. Kang Tis, bantuin aku, bukan malah ketawain. Iya Mbak, maaf. Ayo. Makanya hati-hati. Berangkat. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Aduh, Kang Tis, Kang Tis. Tadi kau ngetawain aku kan, sekarang kau yang jatuh. Kualat kau, Kang Tis. Makanya kau naik motor itu, kau hati-hati. Mbak Tiur, orang lagi jatuh malah diketawain. Tolongin. Ah, kok kau bisa bangun sendiri? Aduh. Masya Allah. Handphone. Handphone. Masya Allah, Pak. Handphone, Pak. Pak. Min, hujan lu ya? Ya, hati-hati. Mudah-mudahan lu dapat kerjaan. Min, hujan lu ya, Min. Emot, gak punya sopan santun lu. Apaan lagi, Mas Pur? Yang lu pamitin si Mimin doang. Kan gue lebih tua. Cie tua, cie, cie. Berisik. Gak usah ikut-ikutan lu. Bodoh amat, lagian lu pengen banget sih dipamitin, ah. Makanya jadi orang tuh mesti baik sama semua orang. Alah, gue juga gak butuh dipamitin sama Cimot. Udah. Mas Pur, gue jalan dulu ya. Serah. Masya Allah. Handphone. Kenapa, Mas? Nggak apa-apa? Nggak apa-apa gimana? Saya jatuh dari motor, terus handphone saya ikut jatuh, mati nih. Ya elah, HP mati aja pakai nangis di jalan. Handphone! Bapak! Ma, Papa jalan dulu ya. Iya. Beh, Ndin jalan dulu ya. Jalan kemana? Ya dagang, ke kaki lima. Oh, lu masih mau dagang?